This is your flesh and then you have a soul. You are a spirit. When God said, "Let us make a human being in our own image," wayethetha ukuthi masenze umntu ngokufana nathi, was referring to the spirit, amen. Njengoba lisitshiliza kuJohn ukuthi uThixo ungumoya, abamnqula kufuneka bemnqule bekumoya kuyo inyama. So this is you. Now kuGalatians 6, sesibonge, ndicela ufunda u-6. 6 6. 6 uqala u-7 to 9. 7 to 9. Ningazikhohlisi, uThixo akanakwenziwa isidenge ngumntu. Umntu uya kuvuna kanye loo nto ayihlwayeleyo. 8 Ukuba uhlwayela imbewu yesimo esidala, uya kuvuna ilahleko esa ekufeni. Ukuba uhlwayela imbewu yesimo esitsha phantsi komoya kaThixo, uya kuvuna indyebo esa kobona bomi obungenasiphelo. Amen. Ndicela ufunda nawe bandla 7 to 9. Verse 7. Do not be deceived. God is not mocked. For whatever one sows, that will he also reap. For the one who sows to his own flesh will from the flesh reap corruption. But the one who sows to the Spirit will from the Spirit reap eternal life. And let us not grow weary of doing good, for in due season we will reap if we do not give up. Amen. Now, if you sow, if utyala apha enyameni, you will reap from your flesh, right? And then if you plant or you sow okanye utyala in your spirit, umoya, uzovuna umoya. Now your soul, for it to have a well-being okanye for isoul yakho to react, it depends on the flesh or your spirit. If you feed your spirit, your soul, you will experience joy. Yintoni ijoy? Ijoy ayo happiness. It's not dependent on the circumstances. Law depends on the five senses: touch, smell, see, sight, ne? Hearing. Siyazazi mos zonke eza five senses. Now, if lo the flesh gets something, maybe let's say a job, uzoba happy, ne? For that moment. The same flesh, xa funeka evukile, uzophinda thini? Akhalaze, "Oh, umsebenzi ntoni," but ubethandazile ukuba makafumane laa msebenzi. Happiness ilapha, i-feelings, usad into zii-feelings zilapha, ne? Then zitransfereka to your soul. Then into ebangela uba abantu babe depressed okanye babe ne-anxiety, it's because this one utyala kulo kwiflesh. Now it transfer to your soul, then you will be overwhelmed, you will be depressed, you'll be oppressed, because inyama yiyo elawulayo. Ubona wrong, yonke into uyibona wrong, because inyama yakho is ruling. Uthini uGalatians 5 apho besifunde khona ku-16? Ithi xa ufunda apho, Lwandle. But I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. For the desires of the flesh are against the Spirit, and the The desires of the flesh are against the desires of the spirit. Now, if the flesh rules, it will give birth to the work of the flesh, the ones that we read verse 19, ezi besizibalile ne, bezibeke ezifundile usisibonke. We're not gonna go through them again. Ziyamanifesta, ziveza ukuthi lo muntu utyala phi. Usebenzela phi okanye usengela phi ke ngesiXhosa, abanye abantu batsho usebenzela which side. Now this person kuzoba khona ke ngoku ezaa zinto ezibe sizibalile phaa. Ndicela ubale kuye ku-First Samuel uchapter 15 u-23, First Samuel chapter 15 verse 23. For rebellion is as the sin of divination, and presumption is as iniquity and idolatry, because you have rejected the word of the Lord. Ke ndicela uyifunde ngesiXhosa sisibone. Amen. 15:23. Ukumvukela uNdikhoyo nqwa nobugqwirha, kanti nempakamo ifana nqwa nokunqula izithixo ngobubi, ngenxa yokuba wena ulikhabile ilizwi likaNdikhoyo, naye ke uNdikhoyo yokukhiqa Amen. ekulawuleni. Now ezinye ii-versions, ikhona le version ethi it's witchcraft. I-rebellion is the same as witchcraft. I don't know if ukhona umntu onayo loo version, NLT, NIV, maybe yakho iversion alizo. Please read. For rebellion is like the sin of divination, and arrogance like the evil of idolatry. Okay. Now, i-witchcraft is not only casting the spells okanye ukukhwitsha wenze ezaa nto okanye kuthiwa kubhabha ngemitshayelo ngalaa ndlela wawuyivile ukhula kwethu, but i-witchcraft, it's when you reject the word of God. Xa ulirejecta ilizwi likaThixo, ukreqa, ungafuni ukwenza xa sithi uThixo yenza le nto, ungayenzi, uThixo uyibona as a witchcraft. NgokukaThixo ligqwirha because you are rejecting the word of God. Ukuba stubborn, uba nenkani, it is seen as idolatry. Unothixo wakho, inkani yakho uba mna ndizuyenza into ethile, that is your God. Second Peter chapter 2 uverse 19 uthi pha uPeter, "Whatever enslaves you, it is your master." Nantoni na ekucontrolayo okanye ngendlela ezawuvakala loo nto leyo nguthixo wakho, into uphethwe yiloo nto. Andazi sibonga uba sowufikile, ungasifundela. So if umamela inyama yakho, you gratify your flesh, it is going to affect your soul. You will never experience le nto kuthiwa ijoy. Uzosoloko umoya wakho uphantsi because awuthandaza ndithi, because to feed the spirit, it's when you pray, it's when you read the word of God, it's when you fast. If ungumzalwane ongafastiyo, you will never become who God wants you to be, because uthi uYesu amanye amadimoni, they do not come out unless you fast and pray. So uba wena usoloko ubaleka ifasting, oko xa kuthiwa ufastile wena ucinga uba utricka abantu wena, uba uzani akutricka abantu, you are deceiving yourself. God cannot be mocked. Sifundile chapter 6. Where you are sowing, that's where you are going to reap. So if you don't want to labor in prayer, you don't want to spend time with God. That's why people are going to koma Nigeria bayothenga i-anointing, but the Holy Spirit is available. Because you don't want to spend time with God. It's available, it's free. So uthi ke ngoku Paul, if ezi zinto uyazibhala, uyazibhala, uyazibhala ezi zinto eziveza ukuba wena wenelisa inyama yakho, you gratify your flesh. If zikhona ebomini bakho, you will not inherit the kingdom of God. Uthi I'm telling you as I have told you before. That means uyayiphinda this time around. That usenezi zinto apha kuwe ebomini bakho, awuzungena in the kingdom of God. Because ifuneka ibe clear ukuthi it's not about being present apha ecaweni. If you have these things, inyama ayingena ilenza ixesha in the kingdom of God. Amen. If uYesu uthi kuwe mthanda umakhelwane wakho, wena ureasonisha uba hayi yena akandibulisanga, waze yena wathini, waze you are rejecting the word of God. Andithi God is seeing you as the witch. If wena ununuse ii-feelings zakho, waze wandivisa kanje, ebeqale yena, wena ndifuna umvisa kanje, you are happy. That is idolatry. Ungafane umbona ngathi lo oqula izinyanya, ingathi u-10-10, wena awukho ngcono, niyafana, same WhatsApp group, qha wena unesinye isithixo esiyinyama yakho. The word of God, uthi uYesu sent them with your word, for your word it is the truth. The word of God, it is the truth. Wena ufuna iphi ke ngoku? Yeyiphi enye inyani eza kusebenzela? Umzalwane ongancedwa lilizwi, andiveske ndingamazi uba yintoni enye enomnceda, because the word of God heals. Yes, you have been hurt. Yes, you were abused. Yes, you went through this, but the word of God is here to heal you, but you are rejecting it because uSathane ufuna ureject ilizwi, because usebenza kakuhle uSathana ngabantu that are wounded, abantu abalimeleyo, because ufuna ukusebenzisa ulimaza. Ndithi that's why there's a saying that says hurt people hurt others, because uSathana ufuna ukucrasha isoul yakho apha abambe, kufuna your soul to be oppressed until ugobele inyama, then azosebenza ngawe ukuvisa abanye abantu ubuhlungu. So do not gratify your flesh, because your flesh, what it wants, it is against what the spirit wants. It is not enough for you uba uza apha ecaweni uthandaze kuthiweni ukhale. It's not about feelings. Uthi uYesu, those who worship, he seeks those who worship him in spirit and in truth. His feelings zilapho ii-feelings. Sifuna sinqula ngapho. In the spirit. Umkhonza uThixo imeko imbi. Uthi xa uvula ifriji empty, lo ufuna ukhalaza uba hayi Thixo ndikundibizile, ndinabantwana ntoni? Thi lo umukhulu simakade. Lo uyakhalaza. Awukwazi kaloku Thixo. Mna ndifundile, mna ndinale. Uyahlabelela lo. That song that comes when omnye umuntu ebenothi uThixo akekho. Amen. It's the song. What made uPaul noSilas to worship in the midst of their chains? Amen. Because they were feeding this one. So if you want to satisfy your flesh, mntasekhaya, you are not going to make it. It may seem like usindisiwe until you are led by the Holy Spirit. You do not belong to Jesus Christ. Those that are led by the Spirit, they are sons. Until the Holy Spirit takes over. Inyama yakho ithule ithi cwaka. Ithule, ithule inyama. When the Holy Spirit takes over, ithula tu. Kuthi uqala uphendula kuthethwa. The Spirit took me and then went to the river. The river was on my ankle. It came up until I could not stand. Until I could not stand, then I had to swim. Because uMoya Ngcwele, when he comes, you lose your mind. We don't need your mind, we need the mind of Christ. Do not lean on your own understanding. You trust in the Lord. Asidingi it. In this life, you need to follow the Holy Spirit. We don't walk by sight. Asihambi ngokubona. That is for the flesh. But we walk by faith. Faith, it is to trust God. Uyabona? That's why ibanzima. You need the Holy Spirit to have faith. You need the Word of God, because faith comes by hearing the Word of God. So if awufundi ilizwi, you will always be fleshy, be carnal. Akasokolisa umuntu ocarnal. Everything, ouch, ouch, one ditty, one ditty, one ditty. And immediately you please, you gratify your flesh, you grieve the Holy Spirit. What you need to be sure of, once you gratify your flesh, ukwazi uzonda omnye umntu, umvisa kabuhlungu uMoya Oyingcwele. So when you walk by faith, literally, your eyes are closed. You do not copy the pattern of this world. Do not copy the pattern of this world, but you listen for the instruction. Take right. You take right, you wait, and then left, Hallelujah. And then you turn. It does not depend on you. You trust God. You hear the word of God and you do it. For the word of God, it is the lamp unto my feet. I just start lezo. Ayo reception yase The word of God, it is the lamp unto my feet. When Rebecca meets the servant of Abraham, where Abraham represents God, and this servant represents the Holy Spirit. Now Rebecca is the bride. Bayathetha, and then Rebecca knows, okay, umtshato, and then kuthiwa Rebecca ufuna uhamba because uLaban abengafuna ahambe, sisafuna alale. Kuthiwa Rebecca, no, andifuna uya kwam, ndiyahamba ndiye emzini. But it has nothing to do with the flesh. Wayengayifuni uyokhadlisha uRebecca, wayefuna icebo likaThixo. Hayi, marriage is not what you think it is. Now when they go, the servant is the one leading ubani? URebecca. URebecca must knows that unomyeni, but akamazi uIsaac, zange badibana. So kudepende kubani uRebecca to know uIsaac okanye ukumbona? The Holy Spirit. So sine problem yabantu, okay, uyazazi uba uzawutshata, then ufuna uovertake uMoya Oyingcwele uyozenzela. And izinto, in order for you to have more, you need to give. Andithi kunjalo, bangcwele? Uba ufuna uba more blessed, you need to give more. But the flesh yona knows that in order for you to have more, you need to do what? To have more. So ayisoze yakunceda le into yokuthi gratify your flesh. We need to allow the Holy Spirit fully. Until we cannot walk by ourselves, but we are led by every day, 24/7, not only Sunday. Then xa ulapha Sunday kuthandaza uvumo ukhale, yho, hayi Nkosi, ntoni, uthetha izinto ezininzi. Then xa uphuma apha, xa ufika endlini, you go back to your vomit. What makes ukujikeleza endaweni eyi-one kuba asimlandeli kakuhle uMoya oNgcwele. Sithethethe sibe sithi hayi ndiyingqondo yam, hayi wethu uzawuba ngathi ndenza kakhulu, hayi wethu bazawuthini abantu. Awucingi uba uzawuthini yena uMoya oNgcwele, uva njani umnikazi wempilo yakho? Ucinga uba abantu bazawuthini? We are going to pray. Every time singafuni ulimamela ilizwi likaThixo, uba kuthethwa into you are grumbling. Yho hayi mna ndizokwazi, yho hayi andilungelanga ke le. Yho hayi ke le ayoyam yeyobani. You talk back. Uya-correct, uya-reject i-correction, uyajaja. Awufuni uhayi. And if besimamela uMoya oNgcwele, bengazubakho all this quarreling, all this ubunzima, bebungazubakho. Bebungazubakho ubunzima. Xa ungxolisa ubuzoyazi uba nyhani ndi-wrong. Bengamelekanga ndenza kanje. Uzoyithatha in a positive way, uyokhiwa. And we need to take note ukuthi what is important, it is the fruit of the Holy Spirit than the gifts. Why am I saying that? Xa ufunda ku First Corinthians ku-13, ithi phana noba ungaprofetha uthini, uba unalo uthando ufana nenkcenkce ekhenkcezayo. I-prophecy, it's a gift, andithi? Then uthando yintoni yona? It's a fruit. The gift zizawu-operate apha qha apha emhlabeni as long as we are here. But the fruit sisezayisebenzisa even after this life. Uthando, we will love one another when we are there with Christ. Kwizulu elitsha nomhlaba omtsha. When this heaven and earth leaves, we will not need uba kubekho abapostile. Abapostile is to build the church. I-titles, it is for the church. I-responsibility, ayonto oh, you're not better than anyone because uThixo uyamkhetha lo mntu amkhethayo. So it is for you to serve a gift. It is for you to serve others. So if ngoku ufuna uhlabelele, awufuna uhlabelele, le gift yakho awuyisebenzisi ngale ndlela uThixo befuna. Kuthiwa shumayela, hayi mna kwaze kwathi akho story, akho nto ivakalayo, le i-reason yakho nje ayivakali. Wala ngale nto uThixo akunikeze ukuba makokheke ibandla. Like the third person phaa banikwa italente, lo unikwe enye wathi yena uyayifihla, uyoyika. Akho excuse noba uyoyika noba you need to do it. Into uThixo afuneka akubizele yona. And it's not you who are going to choose uba hayi mna ingathi ndikule office okanye hayi mna ayindungelanga into ethile ndifuna le. Ngumbumbi ochuzayo uba leni container izawukhera ntoni, leni container yokuthini.